A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouv Jiem En orqc, ih hnoi aengx longx hnyouv haic duqv caux jienv mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx juangc jienv mangc naaiv yiemc Ziouv Ging-Sou nyei waac oc. Yiem Laauc Yaangh Sou 9 zaang 1 mingh taux 21 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh, yaac dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh. Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh, yaac dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh. Naaiv se ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc naaiv norm hoc-dauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo oix koi Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 9 zaang orqc. Laauc Yaangh Sou 9 zaang, borqv jienv jiex daaih mbuo mangc nyei orqc. 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Da'hmz dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc. Yie buatc norm hleix yiem wuov lungh ndortv njiec ndau. Naaiv norm hleix duqv zipv norm forv-zeih, dongh koi wuov norm ndo haic nyei kuotv nyei forv-zeih. Wuov norm hleix koi nqoi kuotv ziouc maaih douz-sioux cutv-cutv nyei cuotv hnangv buov domh douz cuotv sioux nor. Mba'hnoi caux lungh ziouc hmuangx mingh, laaix kuotv cuotv nyei sioux om jienv. Aengx maaih jopv-nyeic yiem douz-sioux cuotv daaih, aengx njiec taux ndau. Jopv-nyeic duqv zipv qaqv hoic mienh hnangv 12 ndaangh nyei qaqv nor. Maaih waac hatc ninh mbuo maiv bun hoic miev fai haaix nyungc ga'naaiv-zuangx fai ndiangx. Kungx haih hoic maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh hnangv. Jopv-nyeic yaac maiv duqv hoic naaiv deix mienh daic, kungx duqv zeix ninh mbuo 5 hlaax nyieqc hnangv. Mienh zuqc jopv-nyeic zeix se hnangv zuqc 12 ndaangh danx wuov nor mun. Wuov deix 5 hlaax nyieqc gu'nyuoz, mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv, maiv noic duqv daic. Ninh mbuo oix daic haic aqv mv baac maiv haih daic. Naaiv deix jopv-nyeic buatc hnangv zorng jienv mingh mborqv jaax nyei maaz nor. Ninh mbuo nyei m'nqorngv ndongx jienv ga'naaiv buatc hnangv jiem-ningv nor. Ninh mbuo nyei hmien yaac hnangv mienh nyei hmien, mba'biei hnangv m'sieqv dorn nyei mba'biei, nyaah yaac hnangv sienh nyei nyaah nor. Ninh mbuo nyei la'kuotv maaih nyungc ga'naaiv buang jienv hnangv hlieqv-jaapv nor. Ndaatv yaac mbui hnangv maaz-cie camv nyei tiux mingh mborqv jaax wuov nor mbui. Ninh mbuo maaih dueiv hnangv 12 ndaangh nyei dueiv nor, yaac haih danx mienh. Se dongh jopv-nyeic nyei dueiv maaih qaqv hoic mienh 5 hlaax nyieqc gu'nyuoz. Aengx maaih dauh hungh gunv jienv ninh mbuo, se dongh gunv ndo haic wuov norm kuotv nyei fin-mienh. Ninh nyei mbuox Hipv^lu waac gorngv Aa^mbatc^ndon, Gikc waac gorngv Aa^bo^li^yon. Da'yietv nyungc zuqc kouv nyei sic jiex mi'aqv. Nqa'haav aengx maaih i nyungc zuqc kouv nyei sic oix cuotv. Da'luoqc dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc. Yie ziouc haiz maaih qiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh biei norm gorqv nyei jorng cuotv. Naaiv nyungc qiex gorngv mbuox da'luoqc dauh fin-mienh, oix zuqc bungx nqoi yiem domh Yu^fe^ditc Ndaaih zuqc ndoh jienv wuov deix biei dauh fin-mienh. Naaiv deix biei dauh fin-mienh ziouc duqv bungx nqoi aqv. Ninh mbuo se liuc leiz ziangx liouh jienv taux naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm hnoi, naaiv norm hlaax, naaiv norm hnyangx, weic daix baamh mienh buo gouv nyei yietc gouv. Yie haiz gorngv geh maaz nyei baeng maaih mborqv ziex dauh, yietc zungv maaih i waanc waanc dauh. Yiem naaiv deix hinc yaangh nyei sic yie buatc Naaiv deix maaz caux geh maaz nyei baeng hnangv naaiv nor. Baeng nyei la'kuotv maaih hlieqv-jaapv siqv nyei hnangv douz nor, mbuov nyei hnangv mbuov nyei la'bieiv-jaaix, yaac yangh nyei hnangv hung nor. Maaz nyei m'nqorngv hnangv sienh nyei m'nqorngv yaac maaih douz, maaih douz-sioux, maaih hungh yiem maaz nyei nzuih baengx cuotv. Nzuih baengx cuotv daaih nyei douz caux douz-sioux caux hungh zoux buo nyungc zeqc naanc bun baamh mienh zuqc daic buo gouv nyei yietc gouv. Naaiv deix maaz nyei qaqv yiem maaz nyei nzuih baengx caux dueiv. Dueiv se hnangv naang nor, yaac maaih m'nqorngv ziouc longc hoic mienh. Nzengc njiec nyei baamh mienh, dongh maiv zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh, maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc zaangc mienv fai baaix longc jiem, longc nyaanh, longc dongh, longc la'bieiv, longc ndiangx zoux daaih nyei miuc-fangx, dongh maiv haih mangc duqv buatc, maiv haih muangx duqv haiz, yaac maiv yangh jauv nyei miuc-fangx. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv guangc daix mienh nyei sic, zoux faatv, zoux buang liouh nyei sic, fai zoux zaqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zing daux gaux ndaangc mbuo oix mangc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yie mbuo hlaax jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem naaiv douc Ging-Sou, tengx yie mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh baamh mienh maiv haih mengh baeqc. Se gorngv Ziouv Singx Lingh maiv korv-lienh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv nor, yie mbuo nyei cong-mengh maiv haih mengh baeqc dongh Ziouv fiev daaih nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc, bun muangx nyei mienh muoz-doic duqv jorm hnyouv, duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, yie mbuo tov Singx Lingh tengx porv mengh, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac aqc duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Yaac maaih ziex norm dorngx dongh yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh za'gengh hnamv maiv zaaic, maiv mengh baeqc. Tov Singx Lingh ganh tengx korv-lienh yie, tengx yietc zungv mienh muoz-doic fih hnangv, haih mengh baeqc dongh Ziouv oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx, weic ceix mbuo nyei sienx fim, weic donv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mbungh ziangx, benx ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc nyei dorngx, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx, bun yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh, lengc jeiv haih mengh baeqc taux tin-dorngh nyei jauv, mengh baeqc tin-dorngh nyei guoqv, dongh baamh mienh maiv buatc jiex. Tov Ziouv ganh biux mengh cuotv yiem Ging-Sou, yaac mengh baeqc taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, weic bun yie mbuo mbungh jienv mbungh longx, mv bun bieqc hnyouv dorngc, mv bun sienx dorngc, mv bun mingh gamh nziex jiex ndaangc, yaac mv bun leih go Ziouv zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo mingh taux Ziouv nyei zien leiz hnangv Ging-Sou, hnangv Ziouv Yesu njaaux. Singx Lingh daaih, Singx Lingh oix tengx yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov Ziouv Tin-Hungh tengx dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh dauh dauh dongh guangc jienv ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei zien leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo yiem taux da'juov zaang. Yiem naaiv da'juov zaang se biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh, ninh ziux goux. Ziouv yaac dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh. Yiem da'juov zaang gorngv taux da'hmz taux da'luoqc norm hnangv nor, nzatc. Da'hmz taux da'luoqc norm nzatc. Liuz gorngv taux zuqc mietc nyei jauv camv jienv daaih. Yiem Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc taux, za'gengh maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Ih hnoi mbuo gorngv taux buo ginc yiem naaiv yiemc, fai yiem naaiv Laauc Yaangh da'juov zaang. Da'yietv ginc se oix gorngv taux Tin-Hungh ziux goux sienx ninh nyei mienh. Da'nyeic ginc mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh biux mengh ninh se baengh fim. Da'faam ginc se mbuo oix gorngv taux maiv goiv hnyouv nyei mienh, hnyouv ndo, hnyouv ngaengc nyei mienh se hnangv haaix. Nzuonx daaih da'yietv ginc se Tin-Hungh ziux goux sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv se yiem 9 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc. Yiem naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh ziux goux sienx ninh nyei mienh, ninh ginv daaih nyei mienh, fai ninh nyei baeqc fingx. Ziouv bun maaih dingc zuiz nyei yiemc gen. Ziouv bun maaih dingc zuiz nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo mangc yiem 9 zaang 1 taux 3 yiemc, da'hmz dauh fin-mienh biomv nzatc hnangv nor, yiem wuov hleix yiem ndortv njiec ndau hleix yaac aengx maaih norm forv-zeih, dongh koi wuov ndo haic nyei kuotv nyei forv-zeih. Ndo haic nyei kuotv nyei forv-zeih maaih mienh hnamv daaih naaiv norm kuotv se yiem ndau-ndiev ndo haic nyei kuotv, se wuonx mienv nyei dorngx zuov Tin-Hungh dingc zuiz nyei ziangh hoc. Naaiv norm kuotv se ndo haic nyei kuotv, wuonx mienh wuonx mienv nyei dorngx, yiem ndau-ndiev ndo haic nyei kuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv bun maaih dingc zuiz nyei yiemc gen. Ziouv goux lungh ndiev mienh, goux maanc nyungc yiem naaiv baamh gen, liuz ninh maaih qaqv siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, Ziouv maaih hatc maaz gunv nzengc taux setv mueiz nyei hnoi. Hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx duqv nyei fai taux Cuotv I^yipv 12 zaang 13 yiemc, I^saa^laa^en Mienh duqv njoux se Tin-Hungh nyei en. Ziouv njoux ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Fih hnangv nyei lungh ndiev mienh, Tin-Hungh ziux goux sienx ninh nyei mienh. Mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem 4 yiemc maaih waac hatc ninh mbuo maiv dungx bun hoic miev fai hoic haaix nyungc ga'naaiv, zuangx fai ndiangx. Kungx hoic haaix nor? Maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh wuov deix mienh hnangv. Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv biorngh nyei mienh, Ziouv ziux goux maiv bun hoic. Bun cing gorngv haaix deix, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei yienx, fai I^saa^laa^en Mienh dongh Ziouv Tin-Hungh ginv daaih, dongh maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv, bun cing benx sienx Ziouv nyei mienh nor, Ging-Sou gorngv maiv dungx hoic, bun cing Ziouv ziux goux sienx ninh nyei mienh. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv ganh oix ziux goux. Ziouv maiv dingc, fai Ziouv ganh guangc zuiz bun. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ziux goux sienx ninh nyei mienh. Meih ni, meih se hnamv mangc gaax. Mbuo jangx duqv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh ziux goux jienv I^saa^laa^en nyei fu'jueiv dorn-la'gauv maiv zuqc daic. Mv baac maiv sienx, maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, I^yipv nyei dorn-la'gauv saeng-kuv nyungc-nyungc zuqc daic nzengc. Zeiz nyei fai? Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei ziangh hoc, Faalo hnyouv ngaengc maiv kangv bun I^saa^laa^en cuotv. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh njoux, ziux goux I^saa^laa^en nyei jueiv dorn-la'gauv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Mv baac ninh oix njoux, oix ziux goux jienv sienx ninh nyei mienh. Se gorngv meih ih hnoi sienx kaux ninh, zipv ninh benx meih nyei Njoux Ziouv, taux setv mueiz nyei hnoi, taux dingc zuiz nyei hnoi, Ziouv ganh laengz oix ziux goux hnangv Ziouv mbuox gorngv, maiv dungx hoic dongh maaih Ziouv nyei yienx nqaapv jienv biorngh nyei mienh, bun cing Tin-Hungh dingc ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh njoux nyei mienh maiv zuqc buangh zuqc ging-borqc fai maiv zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo benx Ziouv ginv daaih nyei mienh mi'aqv fai? Mbuo maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv mi'aqv fai? Mbuo maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Mbuo maaih Singx Lingh dingc jienv mbuo nyei hnyouv nyei aqv fai? Se gorngv maiv gaengh nor, gaanv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bieqc daaih, bun mbuo nyiemc zuiz. Singx Lingh nyei gong oix nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc, bun cing mbuo benx ninh nyei mienh. Da'nyeic ginc yiem 7 mingh taux 19 yiemc. Yiem naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh biux mengh ninh se baengh fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex dauh bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh se maiv baengh fim. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se baengh fim. Tin-Hungh hnangv haaix nor baengh fim? Ninh dingc zuiz lungh ndiev mienh. Ninh dingc zuiz nyei jauv za'gengh sienx. Ninh biux mengh cuotv yiem ninh dingc zuiz nyei jauv. Yiem da'7 yiemc mingh taux 11 naaiv deix jomc nyei buatc hnangv zorng jienv mingh mborqv jaax nyei maaz nor, ninh mbuo nyei m'nqorngv ndongx jienv ga'naaiv, buatc hnangv jiem-ningv nor, ninh mbuo nyei hmien yaac hnangv mienh nyei hmien. Ninh mbuo nyei dueiv hnangv 12 ndaangh nyei dueiv nor, weic danx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv dingc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Aengx maaih dauh hungh gunv jienv ninh mbuo, se dongh gunv ndo haic wuov norm kuotv nyei fin-mienh. Ninh nyei mbuox Hipv^lu waac gorngv Aa^mbatc^ndon, Gikc waac gorngv Aa^bo^li^yon. Eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se mietc mienh wuov dauh, mienh muoz-doic, mietc mienh wuov dauh. Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh se biux mengh ninh baengh fim. Ninh oix mietc dauh dauh dongh maiv sienx kaux ninh nyei mienh. Ziouv gunv jienv dingc zuiz nyei dorngx. Ziouv gunv jienv dingc zuiz nyei jauv. Liuz Tin-Hungh mbuox gorngv maiv maaih haaix dauh haih simv duqv cuotv. Yiem 16 mingh taux 18, mbuo buatc biux mengh taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv cuotv. Yie haiz gorngv geh maaz nyei baeng maaih mborqv ziex dauh, yietc zungv maaih i waanc waanc dauh. Yiem naaiv deix hinc yaangh nyei sic, yie buatc naaiv deix maaz caux geh maaz nyei baeng hnangv naaiv nor. Baeng nyei la'kuotv maaih hlieqv-jaapv siqv nyei hnangv douz nor, mbuov nyei hnangv mbuov nyei la'bieiv-jaaix, yaac yaangh nyei hnangv hungh nor. Maaz nyei m'nqorngv hnangv sienh nyei m'nqorngv yaac maaih douz, maaih douh-sioux, maaih humh yiem maaz nyei nzuih baengx cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix jauv mbuo buatc taux dingc zuiz nyei hnoi taux fatv, Ziouv za'gengh gunv jienv. Tin-Hungh se baengh fim. Ziouv hnyouv ndaauv weic bun mienh goiv hnyouv. Mv baac se gorngv hnyouv ngaengc nor, Tin-Hungh za'gengh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh se baengh fim yaac hnamv lungh ndiev mienh. Naaiv deix jauv oix cuotv yiem setv mueiz nyei hnoi. Maaih ziex nyungc oix cuotv daaih ei jienv Ziouv laengz nyei waac, ei jienv Ziouv kuinx nyei waac. Tin-Hungh oix ziux goux ninh nyei mienh. Mv baac dongh hnyouv ngaengc, Ziouv oix dingc zuiz. Meih oix benx dongh Ziouv ziux goux fai zuqc dingc zuiz nyei mienh, se yiem mbuo ganh ginv, yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Ziouv ei jienv Ziouv laengz nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac mbuo buatc taux gorngv mienh corc maaih hnyouv ngaengc, mienh corc maaih doix-dekc, maiv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yiem 20 taux 21 yiemc, da'9 zaang mbuo buatc taux maiv goiv hnyouv nyei mienh, mienh corc hnyouv ngaengc. Zengc njiec nyei baamh mienh, dongh maiv zuqc wuov deix zeqc naanc daix nyei mienh, hnangv nor, maiv goiv hnyouv guangc ganh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo corc hnangv nor zaangc mienv. Mienh muoz-doic, mienh hnyouv ngaengc nyei mienh, maiv gunv buangh naaiv deix seix hnyouv nyei sic, zuqc ging-borqc fai zuqc dingc zuiz nyei jauv daaih taux fatv, mv baac corc hnyouv ngaengc, corc zaangc mienv. Hnangv naaiv bun cing gorngv mienh hnyouv ngaengc nyei mienh za'gengh hnangv haaix nor yaac baac za'gengh hnyouv ngaengc haic. Maiv daan zaangc mienv, yaac baaix miuc-fangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei miuc-fangx maaih ziex nyungc zeiz nyei fai? Gorngv taux miuc-fangx, Ging-Sou gorngv yiem haaix nyungc zoux cuotv daaih? Yiem naaiv maaih biei biaa nyungc. Longc jiem zoux daaih nyei miuc-fangx, mbuo hnamv mangc gaax ih jaax hnoi maaih haaix dauh baaix longc jiem nyei miuc-fangx maaih nyei fai? Dauh baav baaix jiem zoux miuc-fangx, baaix nyaanh, aengx longc nyaanh zoux daaih nyei miuc-fangx maaih nyei fai? Benx mingh duqv benx jiem caux nyaanh, haih benx miuc-fangx dongh bun lungh ndiev mienh baaix, zeiz nyei fai? Meih se hnamv mangc gaax, weic haaix diuc mbuo mienh lorz nyaanh lorz jiem hnangv maiv maaih qangx lorz Tin-Hungh? Naaic se hnangv baaix jiem baaix nyaanh. Zeiz nyei jiem nyaanh qiemx longc yiem baamh gen yungz maengc. Mv baac gauh longc jienv jiex maiv zeiz jiem nyaanh, se mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc lorz jiem lorz nyaanh weic qiemx longc yiem baamh gen, mv baac maiv dungx la'kuqv lorz Tin-Hungh. Ziex dauh mienh lorz jiem nyaanh guangc ziangh hoc maiv maaih qangx lorz Ziouv. Duqv jiem duqv nyaanh daaih, Tin-Hungh dingx laaih mi'aqv. Jiem nyaanh yaac maaiz maiv cuotv, maaiz maiv nzuonx aqv. Maaiz maiv duqv dingc zuiz nyei jauv, maaiz maiv duqv njoux maengc nyei jauv. Miuc-fangx nzunc baav longc dongh zoux daaih, longc la'bieiv jaaix fai longc la'bieiv longc ndiangx zoux daaih weic bun mienh baaix. Weic naaiv mienh muoz-doic mbuo se samx mangc ih jaax hnoi baamh gen nyei miuc-fangx camv haic. Maaih ziex nyungc cuotv daaih longc zoux daaih bun mienh baaix, bun mienh zaangc. Yie mbuo Taiv deic zoux daaih faix nyei ndiux jienv jaang fai ndiux jienv cie, buangh zong jaax fai buangh cie zong liuz, njoux cuotv maengc zien-zien nor, mv zeiz miuc-fangx tengx njoux maengc lorqc. Ka'bangc ninh zong maiv seix liuz, maiv zuqc daic. Mv baac maaih miuc-fangx ndiux jienv nor, ninh mbuo mingh baaix mingh zaangc aengx mingh taaih gorngv, O, naaiv norm miuc-fangx, naaiv dauh janx-hoc siangx, naaiv dauh ong, dauh miuc-fangx tengx njoux maengc. Ninh mbuo aengx baaix gauh camv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se baamh mienh zoux zuiz nyei jauv. Ninh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh. Naaiv se hnyouv ngaengc nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor, Ging-Sou gorngv, maiv goiv hnyouv, maiv goiv hnyouv, corc hnamv zoux zuiz, zoux waaic nyei sic camv jienv mingh, maiv kangv goiv hnyouv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, maiv muangx ninh mbuo maiv guangc daix mienh nyei sic, zoux faatv, zoux buangh liouh nyei sic fai zoux zaqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zuiz nyei jauv. Mbuo buatc ih jaax hnoi buangh liouh nyei jauv camv jienv mingh. Zoux faatv nyei jauv, buangh liouh nyei sic, zoux zaqc nyei jauv. Naaiv yietc zungv se maiv goiv hnyouv nyei mienh zoux nyei sic. Naaic gaax, zoux naaiv deix jauv nyei mienh zuqc dingc zuiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, zuqc dingc zuiz nyei oc. Maiv gunv ih zanc mbuo corc buatc hnangv jangx hnangv nor, baaix miuc-fangx nyei mienh corc kuh yiem kuh nyanc. Zoux faatv, zoux buangh liouh nyei mienh corc buatc hnangv kuh yiem kuh nyanc. Mv baac mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc zuiz oix zuqc Ziouv dingc zuiz. Zaaix dangh nziouv dangh, Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix nyungc zuiz haih bingx duqv Ziouv Tin-Hungh mbueiz. Tin-Hungh oix dingc nyungc-nyungc zuiz. Mbuo jangx duqv Faalo yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc fai? Ninh buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc nduoh nyungc. Ziouv mbuox ninh bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv, mv baac ninh maiv muangx Ziouv nyei waac. Ninh hnamv daaih yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh gauh hlo ninh, weic zuqc ninh zoux hlo jiex gunv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc. Tin-Hungh se haaix dauh, dongh ninh oix zuqc muangx. Ninh ceng-hlo. Ninh hnamv daaih ninh zoux hlo jiex, maiv maaih haaix dauh haih hoic duqv ninh. Maiv maaih haaix dauh haih bun ninh hnangv nor hoic duqv ninh nyei dorn nyei maengc, weic zuqc ninh se zoux hlo jiex yiem I^yipv Deic-Bung gunv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc. Mv baac mbuo hiuv nyei se zeiz nyei fai? Gorngv Faalo Hungh oix zuqc guangc ninh nyei dorn. Ninh maiv maaih qaqv haih gunv duqv Tin-Hungh. Ninh oix zuqc nyiemc suei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv haih caux Tin-Hungh doix-dekc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, yie ni, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nyiemc suei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv haih doix-dekc Tin-Hungh, maiv haih gauh hlo Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv meih oix fai maiv oix, Ging-Sou heuc mbuo kuinx mbuo goiv hnyouv nzuonx. Mbuo oix zuqc dingc hnyouv goiv hnyouv hnangv. Maaih nduqc diuh jauv hnangv se ei Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maiv ei nor, zuqc dingc zuiz hnangv, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh, yaac dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh. Meih oix benx dongh Tin-Hungh ziux goux nyei mienh, fai oix benx dongh Tin-Hungh dingc zuiz nyei mienh, se yiem meih ih zanc ginv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv aapv mbuo, mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, Ziouv oix ziux goux ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh. Fih hnangv nyei, Ziouv oix dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh. Yiem meih haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, meih ganh dingc hnyouv, Oix ginv zoux haaix nyungc mienh, oix sienx fai oix guangc ninh, fai oix gan ninh, fai oix muangx ninh, fai oix hnyouv ngaengc, corc aengx zaangc mienv, corc aengx baaix miuc-fangx jienv mingh taux daic fai? Fai corc aengx zoux jienv zuiz mingh? Yiem meih ganh dingc hnyouv. Mv baac meih dingc nyei, meih ginv nyei, meih oix zuqc ndaam-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac. Faalo ginv ngaengc Tin-Hungh, ninh ndaam-dorngh ninh laengz ginv nyei jauv. Ninh oix zuqc guangc ninh nyei dorn. Ninh oix zuqc guangc ziex nyungc, guangc ninh nyei baeng. Ninh oix zuqc bungx I^saa^laa^en cuotv I^yipv Deic-Bung. Mv gunv maiv kangv zoux, mv baac setv mueiz oix zuqc zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni? Tin-Hungh ziux goux ninh nyei mienh. Tin-Hungh biux mengh ninh se baengh fim. Tin-Hungh kuinx meih caux yie goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi yie maaih waac naaic. Meih hiuv duqv nyei fai meih se Tin-Hungh nyei mienh? Meih za'gengh zien-zien hiuv dingc fai meih benx Tin-Hungh nyei mienh? Da'nyeic daaih, da'nyeic norm waac naaic, meih maaih haaix nyungc nyei fai dongh Ging-Sou fai Tin-Hungh kuinx meih yiem meih nyei maengc, dongh meih oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc zorc, oix zuqc guangc maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih duqv mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi mi'aqv fai? Naaiv se Ziouv Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo ih hnoi. Ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux caux mienh muoz-doic yiem ih hnoi. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh meih Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih zanc yie mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh laengz ziux goux sienx meih nyei mienh. Ziouv yaac kuinx yie mbuo hiuv gorngv Ziouv oix dingc zuiz bun taux hnyouv ngaengc nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, za'gengh sienx kaux meih, maiv hnyouv ngaengc. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov ceix fuqv bun dauh dauh dongh a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.